Fuair láthair tá sé tarnaí idir an dárúd agus darlumm sa ní sé feimú agus chomh maith leis an cuid gan ábhar is fearr tá sé tíocht amach I méarla súl mo chuir muid amach I ngóige ó híh an rud a dúirtú ó híh brisin nuachta go thomlan aontaim leit go thomlan agus go handal tá gur brisin nuacht go minic suas de fón tá fón ag chuileáine agus sin náid bhfuil tú gur a brisin nuachta eiceil níl éon struchtúr digitach nuachta agin agus becheart gomach agus sin a rud atá sa phlean tá muidir rá caithetíide céir agus seo plán a tháinig ó bhhairtíide céir caithetíide céir ceannas éigeartha bheith agin ó híh fís na nóta a legan amach caithe muid cur leis na hacraí tá muid cur I dró nóta agus chomh maith leis an caithe muid an fóstruchtúr seo ó híh an app digitach a chur ar fáil. So is féidir aibrú ar méile sin. Tá ránaí eile agus tá sé cloisteag ó cuid go na teachtaí. Détí fáil ré leis an uairich le sa lá agus just rá well, in náid sin uairich le sa lá óhairt í seo an tairigad go tíide céir agus is féidir linn feimú ar méile sin. Ach sin céist chuoibse, ní céist chuoine mar tá muid a plé leis an reachtaíocht mar atá.